Minutsi ataasiujunnaartoq nalunaarutigineqaqqammivoq. Periartariaqalerpoq. Uniorpaa. Inorpasinngikkaluarlugu. Akuerivaat. Aap, attoqillassimavaat. Suu. Likittuaraareeqqamik. Aajuna. Aaleriaallappormi aamma aajuna. Suu, soorlu. Attuallisukkagami, dommeriuma. Suu, tassa. Qanimut isigamiuk. Asuliinnaanngitsoq tassa tummeqqerlutik taamatut inissittarput. Suu. Attoqqalaaginnarnerani. Assa. Uannut takutarrappunga. Asak. Colton Paul aajuna periartoq 2 meter 3. Imminut kivippoq. Qisseqqinnaarluni aluminik tangialaaginnarlugu. Carl Dementiev World. Aamma 2 meter 3 ajunngitsumik naammassivaa. Taava tulliuppoq Alexander Coe. Nunapkut. Aamma angissutsimiut una inorpasinngilaa. Joo. Isikkami sanaraanik tangialaaramiulliuna. Alexander Coe. Assut taakku Coltonikkullu pissanganarpoq suna portussusiaq angussaneraat ingerlalluaannissaguni. Colin McFarlane nunapkut. Aamma angigami killiffigiumaagassaq pissanganarpoq. Suu. Qanoq ikkumaarnersoq. 1 meter 90 sinnerlugu issuseqannguatsiarami. Sinningaatsiarlugu. Anersaartornini aamma aqunniarlugu aana anersaartorluarpoq. Tassa ilaatigut ilaa imminut kipinnermini aqqaamasarput ilai. Anersaartorluarsinnarlutik uani sekundit marluk missiliorlugit periarnerup nalaani ilaatigut aqqaamasoqariataarsinnaasarpoq. Colin McFarlane 2 meter 3-mut periarneq siulleq iluatsinngereerlugu. Aajuna Parker Kienikip ilitsersoriartorpaa. Ilitsersornerani aamma tukernialissavaa. Teknikki assorujuk uani tassami uteqattaarlugu ilinniagassaavoq. Suu. Aamma una timi peqingajunnaartillugu uppat qummut kivillugit. Suu. Siaarluarnissaq tassani aamma sungiunniagassaq ilagisarpaat uani unammeriaatsimi Alaskan High Kickimi. Ai. Uniorlugu. Suu. Timaa qummut aallavittanngimmat ilaa. Suu, una uniornerat saniatigut aamma portussusaa iluatsivittarpasinngilaa ukunani periarnerni siullerni marlunni. Minutsi ataaseq. Tassa aajuna timi peqangajunnaasillugu uppatik kiveriarnissaat pillugu Parker Koenig ilitsersunnguatsiarpaa. Aamma angissutsimiut una siaarluarsinnaaguni inorpasinngikkaluaqigamiuk. Suu, tassa taanna siaallaqqilaaruni pavungarujuk pisinnaagaluarami. Kisianni tassa ilikkaruni ila una qivi portuliallaqqikkaluarpoq. Aap, kisianni tassa una periarnera pingajorivaat. Colin McFarlane, angutit inersimasut Alaskan High Kickimi unammineranni. Tassunga tassa killippoq. Portunerpaartoq kingaa 1,93-iulluni. Tulliuttussaq kinaassava. Parker Koenig ilitsersuisoqattaarluni tamatumuuna nammineq periartussanngorpoq. Suu. Takutittariaqassuaq qanoq. Ila. Assaakka. Eqqissiivilluni. Tukerpaat 2 meter 3. Aammalu angissutsimigut suli portunerungaatsiartoq tukersinnaarpasillugu. Joey Pitauk Umaktuaq. 1,93 siullermeernermini tukernikuullugu. Nunavumeersoq maannakkut periassalluni. Piariilerpoq. Aamma ajunngitsumik naammassivaa. Suli arfiniliugamik suli centimeterinik qulinik qullaqqittussaassavaat. Christopher Angatuukaluk, Nunavik. Colton Paul, nunakkut. Carl Dementiev World, nunakkut. Alexander Covey, nunakkut. Taava Joey Pitauk Umaktuaq, Nunavut. 2 meter 13 massakkut tikippaat. Portuseqqinnaalerput. Suu. Tassa kinguleruttut imaassinnaavoq uani ikiliallattut una 2 meter 3 periarnermi siullermi iluatsinngitsoornikuuaa Christopher Angatuukaluk Nunavimmiu. Inatsisit nikeralaartarami. Uagut 2004-mi uppatit qangattarpata tassa periarneq. Aap. Qummut tukerseriarsinnaavoq kisianni tutsikkutsigit tassa periarneq ataaseq. Massakkut isikkami aallaaveqarpoq, isiga aatsaat qangattaallerpat periarnertut atussooq. Uniulaarlugu suiallanneranik aalariaallaannarpoq. Una tukeriagaa. Nunapkuminngaanneersut Alaskamiut ilitsersoriartorpaat arlaliullutik. Arlaat aamma videoliorsimavoq. Colton Poe. Aajuna tunuata tungaaniippoq. Colton kingulleq periaramiuk assorujussuaq teknikkigippoq tassani periarnermini. Taamatullu aamma Kyle Wall anginngikkaluarluni siaallaqqittarpoq. Periarnerit aappaat piareersarfigivaa 2 meter 13. Aamma inulaalaannguarlugu. Iluatsissinnaarpasittorujuugaluarpaa taassuma. Tassa Lars Momo Jeremiassenip 2 meter 24. Suu. Killiffiginikuugamiuk. Ukua angutiinnarsimasut Avannaata Arctic Gamesimi unammeqataasut pikkorinnerit unammillersinnaanngoreersimavai. Unammisorpaaluullutik aallartikkamik angutit 1,83-imiilli ikiliartupallakkamik. Periarnerit pingajuat massakkut piareersarfigivaa Christopher Angatuukaluk, Nunavik. Soorlu piariilivissoq. Nangaajummerpasillunili. Suu. Aamma eqqarsartaatsikkut, unami aamma periarneq kingulliugami. Eqqarsartaatsikkut piariivissutut misiginissaq pingaaruteqarami. Tassa periarneq naatsorsuunneqassaaq. Tassa tallimaannanngorput unammisut ukua tulliuttut iluatsissappassuk. Taava suu. Maannamiit 5 centimeterikkaarlugu portuseriaasoqartalissaaq. 2 meter 13 siullermeerfigissallugu Colton Poe. Aajuna Nunapkuminngaanneersoq. Piareersalerpoq. 2 meter 3 piareerfigipallattorujussuunikuuaa. Aamma una ingerlatiinnangajakkit soorlu periarniartoq. Suu, tassa. Tasseqqinnaarluni. Qulaani unikaallalluni. Aap, aajuna. Assut teknikkigittarput. Carl Dementiev World. Aamma kusanavissumik pivoq. Tulliuppoq Alexander Covey aamma periarnerit siulii qularnaalluartumik naammassisareerlugit 2 meter 13-imut siullermeerluni piareerpoq. Suli pissangarpasinngilarluunniit. Ui. Iluatsippaa. Aap. Dommeri kinnerpaa marluk atuersisussaagamik ilaa. Ukua naliliisut pingasuupput. Tunnera inunngeruttorlugu iluatsikkaanni. Iluatsinngitsuungajavippaa. Taava Parker Kjaernik. Assa. Soorlu Colton Parkerilu unammilluarsinnaasoq, kisianni Parkeri takinerugami imaassinnaavoq periarfissaa annerusinnaasoq. Joey Peter uku maktuaq. Ukua periarnerit siulii marluk kingulliit aamma siullermeernermi iluatsittareerlugit 2 meter 13-imut taanna piareersarpoq. Una inorpasippaa siavippasinnginnami uani. Aamma timimi takissusaatigut una inorpasinngikkaluarlugu kisianni iluatsissaguniuk timaa tamarmi siaarluartariaqarpasilluni. Aamma 2 meter 13 naapinngangaatsiaq. Minutsi ataaseq. Periarnerit aappaat 2 meter 13-imut. Ai. Uniulaalaarlugu. Suu. Portussusaatigut ajorpasinngikkaluarpoq. Aajuna singaata. Tassa aamma taamatut angissusertik tamakkerlugu qummut angusinnaasartik tikikkunikku singernerniit isigak siaarluarlugu angissusertik qummut qaangerlugu pikkorivissut periarsinnaasarput. Suu. Timi tamaat siaartilluarsinnaagunikku. Kisianni timip qanoq aqulluartigineraniippoq aamma toqaavillugu periarsinnaanissamut. Tassa ukua Alaskan high kickertut naammassippata unillatsiaqqasoqassaaq nateq unammiffik allatut piareersarneqassammat. Pakassummik unammissutigissavaat, nuannissagunaqaaq aamma malinnaaffigalugu. Aa, inunngikkaluarlugu ugguaqataappulluunniit unammeqatai. Alutornartarpoq tamanna takullugu. Suu. Unammeqataasunut allaat ugguaqataasut nunaqqatiginngikkaluarlugu. Isikkani aalatikkaluarpaat kaajallattuusivaaluunniit. Suu. Illuani illuanut. Aap. Iluatsinngitsuulaarnera annikitsuararsuuvoq. Taava tassa centimeterit tallimaasussaassagunarput massamiit, massakkumiit portuseriaat. 2 meter 18 massakkut tikippaat. Tassa. Kinguleruttut sisamat akornanni Lars Momo Jeremiassen unammeqataasimasinnaagaluarpoq. Suu. Oqaloqatigigatsinni nammineq taamarsuaq ilimasunngikkaluarami ukua angisoortaqarmata nunanit allaniit peqataasut. Taamaattumik taakkua pikkorinnerit akornata angunissaa Lars Momo Jeremiassenip taakkununnga ilaasimasuuguni ilimaginngikkaluaramiuk kisianni. Massakkuersaarissivoq. Suu. Finalistini ilaasinnaagaluartoq kingullerni. Tassa takulluarniartarpaat uuma U20-p maninnersaata attuumalaaginnaraa una isimmeriagassaq. Taamaattumik tummeqqerlutik isiginiartarpaat. Colton Paul maannakkut periartussanngorpoq, periarnera kingulliit assorujussuaq teknikkigilluni periartarpoq, soorlu aamma piariiaarniartoq siullermeernissaminut. Tassa. Ingasak. Tappikani uninngammersorpoq aajuna. Suu. Uniungajakkalualaariarlugu appaamilaalereersoq nissuni qummoorteqqillugu. Immikkuullarilluinnarpoq taanna taama pikkoritsigineq. Karl Dementiup Wold. Ai. Siaveqqissaarpasinnginnami uani timaa. Assut ilagiinnut tunniussaqarusuppasippoq Parker Koenig. Suu. Unammeqataasunut aamma allaneersunut. Orniguttarpoq. Siunnersuutitaasinnaasunik tunniussiartorluni. Periarnertut naatsorsuunneqassaaq una. Periarneq ataaseq maannakkut periarfissarivaa. Karl Dementiup Woldip. Ai. Periarnerit pingajuat iluatsinngilaa. Taamaannakkut tulliulluni periartussanngorpoq. Aap, periarnera aamma akuerineqarpoq Alexander Koe. 2 meter 18. Taava tulliuppoq Parker Koenig. Nunarput. 2 meter 18. Aamma iluatsippaa. Taava pingasuinnanngorput ilaa. 2 meter 23. Killiffigivaat. 2 meter 23. Siullermeerluni, siulliulluni periartuussaaq. Golden Ball. Nunakkuminngaanneersuinnanngorput ukua kinguleruttut. Teknikkigeqaluni kingulliit periartareerpai. Suu. Aamma una kusanaqisumik naammassivaa. Aana timini siareermat singernerminiit isikkamik peqinganera iluarsiallakkamiuk inorsaatiginerup taanna eqqorpaa. Taava Alexander Koe periartussanngorpoq. Siaavillutik periaqattaaleramik pissanganarpoq. Suu. Kisianni uku pikkorinnerit uniulaalaarlugu tunnera ajunngikkaluarpoq aamma. Suu. Portussusaatigut inorpasinnagu. Alexander Koe, 2 meter 23. Iluatsinngitsoorlugu. Lars Momo 2,24 tukerpaa. Tassuukunani arlaata iluatsinngitsuussagaluarpagu Lars Momo angutini inersimasuni ujaminnassinnaasut oreersimagaluarpoq. Suu. Tamatumuuna issianani nikorfallunili una periagassi Alexander Koe-p nakkullugu eqqarsartaatsimigut piareersarfigerujoorpaa. Inorpasinngikkaluaramiummi unaana timip sianerani isikkap sumerpiaq inissisimanissaa iluatsinngilaaginnarpasikkaa. Kisianni aamma timaata sianersinnaanerata killinganiippoq una 2 meter 23. Suu. Angivallaannginnami. Siassut teknikkigikkami. Ai. Siullermeernermisut siaartiginngilaq uani. Suu. Aana. Imatut pissangasutut pissuseqarani eqqissisimarpasikkaluarpoq. Aamma unammisartutut una eqqarsartaatsik piareellaqqippasikkamik. Suu. Ilaatigut tassa portusiartornerani unammisartut ilai kiinaasigulluunniit malunnarsiartulersarput. Piareersarnermini qanoq pissangarpasitsigisut. Alexander Koe kiinaa najoqqutarissagaanni imatut pissangavissutut isikkoqanngikkaluarpoq. Ait. Uterluakuttoorpaa. Suu. Tassa Siullermeeriaramiuk ilaa una 2 meter 23 qanittuararsuullugu uniuinnarpasikkamiuk aappassaanneerami siaarnera siullermeerneratut siaarluartiginani. Tullinnguuppoq Parker Kenick. Pingasuinnanngorput. Apeqqutaaginnalerpoq. Tamarmik ujammik qulakkeereeramikku apeqqutaaginnalerpoq qanoq ujammik taakku agguataarumaarneraat. Alaskarmiut tamarmik. Suu. Massakkut. Aamma atiminut tulluuppoq. Alaskan high kick. Suu. Ullumikku. Taava tassa aamma aana Parker Kenick. Assa. Assa. Teknikkigilluinnarluni siaarpoq. Aana. Taava aamma timaa unippat imatut orleqqajaajunnaarluni aatsaat dommerip akuerisussaavaa. Colton Paul. Siulliulluni periassaaq maannakkut 2.28-assannguatsiarpoq portuseriarfiat. Aap, 2 meter 28. Periaqattaarnerat najoqqutaralugit naligiittoqassagaluarpat ajugaasussarsereernerup kingorna ukua nummer to, tre-lu qanoq tulleriinneqarlutik inississanersut naligiittoqaritaarsimassagaluarpat imatut pisoqarsinnaasarpoq aamma pukkiliallalaarlugu inissinniutsillugit. Timaa tamarmi uani siaarluartariaqarpasippoq 2 meter 28. Akka. Alutornavittaarpoq. Suu. Qanoq. Qanoq tallaqqutsigisarnersoq. Suu. Aajuna. Arriitsunnguamik timini aqulluarlugu. Suu. Eqqorpaa 2 meter 28. Alexander Covey periarnerit pingajuanni 2.23-mut tukersereerluni. Massakkut 2.28-mut siullermeerluni periartussanngorpoq. Tassa. Una tukeriagassi isiginagu timimigut piareerniarnini aana suliarerujoorpaa. Ilaannikkut tassa nakkunneraniluunniit immaqa ilaatigut qulaqqajaalerneq ilaasa misigisinnaasanguatsiarpaat. Suu. Taava una ajapersimaffiup nalaa aamma uani portunerpaaffiup killiffiginerani ajapersimaffiup nalaa uunga tukeriagassamut naleqqersuulluarluni pisussaavoq timi siaarluaruni. Ai. Uu. Tunngilaalaarpoq. Tunngilaarpoq, siaavilluni siaaraluarpoq. Suu. Una eqqaaleruttorlugu akanna ajapersimaffiup nalaa. Uunga tukeriagassap nalaana itilluarlugu aamma periarneq iluatsissinnaanissaanut periarfissaqarnerusarpoq. Tassa. Mai eqqoriarsinnaagunarparput. Parker Koenigip oqaluuppaa imminut kivikkuni Tallimik siaarsinnaanera tamaat tallinik siaartariaqassagaa. Siaavillutit siaassuutit immaqa nutserlugu. Kisianni uku pikkorinneri isiginnaarlugit alutornarluinnaqqissaarpoq taama pikkoritsigisunik. Maani isiginnaagaqarluni nunaqqatiginngikkaluarlugilluunniit uuma timersuutip qanoq pikkorilluinnartigaluni angusaqarfiusinnaanera eqqarsaatigalugu. Imaallaat taamaasillutik takusaqarpugut uagut unammeriaatsimut pikkorivissunik. Suu, alutornarpoq. Taamatut periarfissaqarmat aamma maani uku Alaskarmiut tassa tukertaarinermut Arctic Sportsimut pikkoriffeqakkajuttuupput aamma Alaskami unammiuarnerit arlaqarnerusut ukiumut ingerlattaramikku taamaammat arlalinnik peqartarput pikkorissunik. Tassa ilaatigut ikinnerpaamik unammersuarnerit tallimalluunniit angusinnaasarpaat Alaskakkunni. Suu. Unammiuaartitsinerit Arctic Sportsimi Dene Gamesimilu. Angisuut tallimat missaajunerartarpaat anginerpaaralugu NYO Games. Ilaanikuuvugut, kalaallit ilaanikuupput pingasoriarluta taanna World Eskimo Indian Olympics. Taanna aamma angivoq. Kisianni. Aana. Ai, attorunaraluarpaa. Inuiula, ala, ala, ala. Suli ataatsimik periarfissaqarpaa. Sukataaqataanarpoq assut. Suu, aajuna. Qivi, qivi. Attu. Ai. Assa. Itummani tunngajunnaartillugu aajuna. Suu. Inussami itumma tungaanut isuata nalaani kisiat tunngatillugu ajapersimanini naggaserpaa. Timi pimmikkualuttortai. Singernermiit isikkap siaganera ilanngullugu assaap itummami tunnganeranut timillu siaavinnera eqqarsaatigalugu assa immikkualuttunik timimik ilisimaarinniippoq assut. Periarnerit pingajuannut maannakkut piareersarpoq Alexander Cowey. Nunakkut. Tassa angissutsimiut inorpasinngikkaluarpaa aajuna ajapeqqippoq. Tassa inussani peqillugit itummamiut tunngassaguni immaqa inungajattutut pissuseqarfigisinnaassagamiuk. Suu, ilaqqiallalaarpaa taamaalilluni qummut siavissinnaanani. Centimeterit marlussuit, suu. Centimeterit marluk pingasut uani portusiallassutigisinnaavaat taamaasinermigut. Aarit. Assa. Assa, taamaammat nuannaarutigivaat. Suu. Iliisa. Torrallaqqeqqinnaartoq. Assut aajuna qivi. Kusanartoraarluarlugu. Suu. Isikkap siaarfissaaniippoq una tukeriagassaq. Pingasuinnanngorput taava uani Parker Koenigip una siullermeerluni tukissappagu Parker Koenig taavalu Colton Paul siuartuussapput uani unammissummi. Suli uniugaqarnikuunngillat taakku marluullutik. Suu. Akka. Ain. Tassa uppatit alluutiallappata atisaannaalluunniit. Tassa nalornisoqannginniassammat arlaannik attuuttoqaallappat periarneq. 2-33 massakkut killiffigivaat. Tupinnarluinnarpoq taama portutigisoq. Ukua Alaskan high kickimi isikkaminnik attorsinnaammassuk. Suu, aamma alutornarpoq. Suu, siaarluaruni. Qanoq iluatseriataarsinnaatigineraat. Colton Paul uani timini siaaruniuk taava aamma singernerminiit isikkanik peqinganera soorlu iluarsillugu tassani angoriartussaasariaqassagaa 2 meter 33. Kingullertigut periaraangami arriitsunnguamik tappikani attorialernerani pisarpoq. Attorpaa. Akuerisaavoq. Tupinnarluinnarpoq. 2 meter 33. Pikkorippoq assut. Alexander Cowey, uuma siulia 2 meter 28 pingajussaaneeramiuk aatsaat eqqornikuullugu kisianni nuannaarutaaqisumik unammisaaniit allaat. Tassa uuma unammeriaatsip timersuutip Arctic Sportip anersaavaami tassaniittorujussuugami. Allat angusarissaarneranni nuannaarutiginneqataasarneq. Suu, ikioqatigiinneq tamanna unammisarluunniit unammisatilluunniit kissaatigisarpaat aamma portulissasut ikioqqinnaartarput. Kisianni una ajornakusoorniarpasippoq. Suu. Tupaallatsitseriataanngikkuni 2 meter 33 Alexander Cowimut. Tassa una tamaat siaavittariaqarpoq. Suu. Singerneq uppatit tuillu qummut tamaat siaarnerpaaffissaanut ilusilerunagit suli. Ukuna kinguleruttuni Parker Koenig anginersaagami. Suu. Taassuma Maassinnaavoq 3,38-luunniit misilissinnaajumaarpaa, angusinnaajumaarpaa. Illalaaginnarpaammami inornarseqqarpasikkami. Suu. Qanoq inissisimalluni nalunngilaa. Bronze qulakkeereerpaa taanna. Suu. Nalunanngilaq qujaminnaassaaq. Aajuna. Attoriaraluaraami. Suu. Misilillugu. Suu. Tassa aamma uani imminut kivikkuni seeqquni peqingatinnaveersaarlugu nissuni kivitsissutini aamma siaartariaqassarpasippaa una 2,33 attorniassaguniuk. Kisianni soorlu inuttaata aamma naammagisimaaraa taama portutigisoq killiffigigamiuk. 2,28 assorujussuaq nuannaarutigigamiuk. Ai, attungajaavippa. Alexander Koe. Periarnerit pingajuannut naggataasumut piareerniarujoorpoq. Meqqaalaannguariarluni. Kisianni soorlu inuttaata qularilaaraa uuma 2 meter 33 angusinnaanissaa. Taamaakkaluartoq angissusaanut ajoqutarissagutsigu uunga unammeriaatsimi. Uani unammeriaatsimi assut angusarissaarpoq. Suu, assut. Saartaalluni qiimmassaasoqarnissaa. Alexander Koe piumasarigaa. 2 meter 33, periarnerit pingajuat. Dommerimut allaat ugguaqataapput. Kisianni aamma pilluaqqusariaqarpoq. Una timaata angissusaanut ajoqutaralugu killiffia pitsaaqimmat. Assut. Taava tassa Parker Kenneckyp una eqqussappagu tassa marluinnanngussapput. Aina. 2,38. Killiffigivaat 2 meter 38. Aapanna, aapanna. Aali timi tunngasariaqartoq uani periarnermi. Tassami timip ilaa assak kivitsissutaasoq pinngitsoorani tunngasariaqartoq. Aqqutaani uniugaqarunannginnamik Parker Kennec aamma Colson Paul uani naligiissagaluarpata tulleriinneqartussaammata pointimmi aamma agguataarneqartussaammata una eqqornagu naligiissagaluarpata pukkiliallanneqarsinnaavoq kisianni taama pikkoritsigisut 2,38 aamma attussappassuk aamma tupaallaataavallaarnavianngilaq. Assaami siaaraangami nikuinnarluni aana inoraluarpaa. Suu. Kisianni. Kisianni taava singernerminngaanniit isingak siaarluariaraangamiuk paungarujorujussuaq pisarami. Takuarput Alexander KV periarnerani aapeqqanermi Itummakkut tunngajunnaarlutik inussat peqillugit, inussat isuata nalaa, tassami inussat itumma tungaanut, atarngat taanna nagguartik taanna tuffigalugu ajapertarput. Portunerpaaq una pisinnaasartik tikikkaangamikku. Ai, eqqunngilaa, laa, laa, laa. Unaarpaa. Suu. Aatsaat iluatsinnginneq siulleq Carlsonip tukerseriarnermi imaattorpaa. Iluatsinngitsoorsivoq. Aap. Taava aamma uani taamatut apeqqanermi assammigut aamma nukittunissaa pisariaqarpoq, kisianni qiviakanna Kullua taamatut tunngavoq. Suu. Assaat uani assorooqataasussaapput imminut kivinnerani. Inuup timaa tamakkerlugu tassani kivissavaa. Aamma iluatsinngilaa una. Suu. Tassa balance aamma aqunniartussaagami ilaa. Suu. Aamma killinganiippoq timaata sianerpaaffimminiinnermini angusinnaasaa una. Aatsaat suna tamaat siaavikkuni ukuna angusinnaarpasikkamik. Suu. Ai. Tassa iluatsinngilaa. Iluatsinngilaa. Kisianni takussavarput Parker Koenig Carlson Portimit anginerusoq. Siaarluariaruni 2 meter 38-mik tukersisinnaajumaarnersoq, imaluunniit attuisinnaajumaarnersoq tukersinertut una naatsorsuuttariaqarunannginnami teknikkigilluinnarlutik uninngapajaarlutik. Suu. Tappikaniittaramik attuinnartarpaat. Qulaanerliulertut. Suu. Taamaallaat takornartippaatigut Colin McFarlane tukeramiuk arsaq katatsillugu. Periarneq siulleq, 2 meter 38, Parker Koenig, nunakkut. Videomik assileerrattoqarpoq, una imaassinnaammat ajugaassutaalersoq. Suu. Ai. Tassa killingisimarpasippaat tamarmik. Suu. Tamatuma missaa. Suu. Unioqanngivissimaguni aqqutaani taava centimeterit. Appaallassuaq 2,5. 2,5 centimeterimik. Tassa imaappoq. 2,35,5. Appaalaffigisinnaavaat. Inersuaq nipaarulluinnarpoq. Ai. Ai. Qaangertuusigaluarpaa portunerpaap. Suu. Nimmini. Aajuna. Unioqqulaaginnarlugu. Tunngilaalaaginnarlugu. Angissutsimigut timimi sianerpaaffigisinnaasaani inorpasinngikkaluarlugu. Iluatsikkuniuk tassa ajugaassaaq. Nummer pingajuat, Parker Koenig, 2 meter 38. Tassami portussutsit porninnerani uniorarnikut. Ai. Ai. Kunngilaarpaa. Tassa pingajussaarput tamarmik ilaa. Suu. Taava. Taava tassa unioqanngivissimagunik aqqutaani tamarmik allattuisut dommerit ningiuannut takutippaa. Unioqanngivittoqarsimanersoq imaluunniit aqqutaani iluatsinngitsuugaqartoqarsimanersoq tamarmik qulakkeeqqissaarneqartussaapput. Suu. Tassa taamaalinikkut pingaaruteqartarput aalajangiisinnaalerlutillu pukkinnerpaarluunniit ataasiaq uniuallassimaguniuk aappaata tassa uani aappaajuaasariaqalersinnaavoq. Kisianni taamaammat pingaaruteqarpoq tukersinerit tamaasa inunngikkaluaraanniluunniit siullermeernermi periarnissaa. 2,5 centimeterimik pukkiliallallugu. Kina kuultinnakkumaarnersoq aalajangerniartussanngorpaat. Tamarmik aqqutaani. Because both athletes went out at the same height and they have no misses, we drop it down 2.5 centimeters. And this will be their final three attempts. Tamarmik inorpasinngilaat una 2.35,5, una aatsaaginnaq 2.38 attunngeqqalaaginnaqattaarlugu pinikuugamik. Tamarmik siaarluariarunik. Marluullutik uniornitik kingulleq attunngitsoormat 2,5 centimeter apparpaat. Kisianni inunngikkaluarlunga aamma uniortoorneq uani aalajangeeqataaginnariaavoq. Tamarmik teknikkigilluinnarput. Ajugaasussarsiupput 2.35,5. 2 meter 38. Annertunngitsuararsuarmik Parker Koenig attunngeqqalaaginnarnikuuaa. Colton Paul. Attunngilaalaarlugu. Aana periarnera. Ningiuatut ussersornera najoqqutarissagaanni isikkap singernermiit siaarluarnissaa uani amigaatigilaaginnarpasikkaa soorlu Nicole Johnston nunakkuminngaanneersoq nassuiaarpaluttoq. Aamma Arctic Sport inerisarneqarnerani taama pikkoritsigisumik peqarnerani pissutaaqataalluinnartut ilagivaat Nicole Johnston. Arctic Sport timersuutitut aaqqissuussaanerani unamminernilu aqutsisuutut suleqataasarnermigut siunnersuisarnermigullu tunniussaat imaannaanngitsorujussuupput. Periarnerit aappaat 2.35,5. Ai. Aamma isikkani sapagikkamiuk uani periarnermini. Nuummiut pingajuat. Ai. Attunngilaalaarlugu. Taava takussavarput una peqqissuseq Parker Klinicki attorsinnaajumaarnera. Apeqqutaanani siullermeernermi pingajussaanerunermiluunniit. Suu. Attornerinnaa naammappoq. Suu. Parker Klinicki ajugaasuusinnaanissaanut. Pissanganaq taanna. Aamma siaarluartarami tamarmik. Tassa nalaarluarlugu iluatsitsisoq. Ajugaasussaarpasikkami. Aamma aqagu one foot high kickimut unammisoqalerpat Parker Klinicki taavalu Colton Paul ukua kinguleruttuusut unammersuarnissaat ilimanarsinnaavoq. Kisianni soorunami unamminerup nalaani qanorluunniit pisoqariataarsinnaasarpoq. Ai. Siaarniarnini iluatsinngitsoorpaa Parker Klinicki, unalu periarnertut naatsorsuunneqartussaavoq. Tassa siorna 2024-mi Arctic Winter Games Alaskami New Zealandimi pimmat one foot high kickimi guldi avippaat Parker Klinicki aamma Colton Paulip 2 meter 84 qummut tukerlugu. Tusaamasavut malillugit taanna qaangerlugu aamma tukersineq misilereernikuuaat. Periarnerit aappaat. Ui. Uniulaaginnarlugu. Angugaluarpaa. Suu, Coltonikkut unammineq turnering kingulleq Alaskami ingerlatamini aamma tassa two footimi 2 meter 64 tukersimavaa. Taavalu one footimi 2 meter 92. Kakkaak. Portussutsit taakku tukerneqartut akuttusoorujorujussuuvoq. Periarneq kingulliussammat tassa piariivissutut misigiguni aatsaat periartussaassagunarpoq. Parker Klinik nunakkut. Tassa kuultinnaqatigiittutut inissittariaqassarpasipput. Aap, dommerit ningiuat uku Pulate Stensgaard nakkutilliisuusut isumasiorpaat. Paasillualaartariaqassavarput qanoq aalajangertoqarnersoq. Pukkiliallinneqassanersoq annikitsunnguamik imaluunniit Tassa guldi avinneqarpoq Colton Paul aamma Parker Koenig nunakkuminngaanneersut naligiittoralugit, taava Alexander Covey taannaannguatsiarpoq, taannaavoq nummer tre-nngortoq. Tassa taamaasilluta ullumi unammissut siulleq malinnaaffigalugu naammassinialissaagut. Ukua tulleriinnerit tallimat pingaaruteqartaramik ukua pointit agguaannerupput. Taakkua taarneqarnissaat eqqarsaatigalugu taakkua Tassa imatut tulleriinneqarput Colton Paul aamma Parker Koenig Alaskan High Kickimi tamarmik guldinnapput, Alexander Koe bronzinnattoq. Tassa taamaasillutik angutit inersimasut unamminertik uani Alaskan High Kickimi. Naammassivaat taava nalunaaqutaq sisamat tungaanut unikaallatsiartoqarallassaaq. Pakassumminnissap tungaanut aamma unammeqataasut uku angutit inersimasut Alaskan High Kickimi unammisut neriartoqqaarsinnarlutik ilai pakassummeqataasussaagami, taamaattumik piareersartoqartussaammat maanna unamminerit nalunaaqutaq marlunninngaanniit sisamat tungaanut unikaallassallarput. Nalunaaqutaq sisamanut tanneq aqqaninngoriarpat Ilulissat timersortarfianiit toqqaannartumik malinnaassitsinerput nangissavarput, maanngaanniit napangeerallalaarpugut.